Tamassi tikilluaritsi. Maannakkut kalaallisut saqqummiineq PLC Ultima periarfissiisussat assigiinngitsut naatsukullannguanngorlugit immiussineq ingerlattussaavarput. Assigiinngitsorpassuarnik kryptolarsuarmi misilittagaqarsimaguit imaluunniit nutaajusimaguit una neriuppunga aamma illit pissarsiaqarfigilluarumaarit. Siullermik aallartippallaartinnata takoriartigu suunukua iserfigiumaarit. Siullertut ilisimatitsissutigissavara ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut siunnersuinermik allatigulluunniit allagartaqarluni ingerlatsinnginnama taamaattoq. Una illit nammineerlutit ilitsersuutitut pissarsiaqarfigisinnaanerit, ilitsersuineq aqqutigalugu pissarsisinnaanerit ilisimatitsissutigiinnassavara assigiinngitsunik periarfissanik takutitsiumaaratta. Digitali silarsuani, kryptop silarsuani maannakkut ikaarsaariartornerput sukkatseruttorpoq. Piffissallu ingerlanerani allanngoruujussuartoqarnissaa naatsorsuutigiumaarparput. Taamaattumik aningaasaqarnerup inissisimanerani allanngoriartornermi maannakkut inissisimaffik aatsaat taama pitsaatigisoq kryptop silarsuani suut tamarmik nalikilleruttorneranni una aallartisaruttortoq ukiullu arfineq-marluk ingerlatsereersimasoq maannakkut periarfissaq tusartigisussaassavat. Nunarsuatsinni aningaasaqarnerup allanngoriartornera piffissami pisussaavoq. Nunat assigiinngitsut soorlu El Salvadori digitalimik aningaasanik atuinermik akuersilluni nunani siullerni ilaalluni aallartinnikuuvoq. Nunallu allat aamma tamarmik takkussukkiartulerput. Suliffeqarfiit assigiinngitsut soorlu nalunngilluinnarput Samsungi aamma digitalimik aningaasamik atuineq aallartileruttortumik ilaavoq. Taamaattumik illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi qanoq peqataasinnaanerit piffissami tulliuttumi tusarfigisussaassavat. Nunarsuatsinni inuit sunniuteqarnerpaat ilagisaat Elon Musk aamma kryptop silarsuani qalittuararsuusoq takusaqarparput. Nunarsuatsinnilu inuit amerliartuinnaavittugut uanilu peqataasut 1,5 million sinneqalereersimasut akornanni aamma illit peqataasinnaanerit periarfissatsialassuuvoq. PLC Ultima maannakkut tusarfigilerpat, blockchainimik suliniutini assigiinngitsuni aallarnisaanerit assigiinngitsut ingerlanneqartareersut maannakkut killiffik uunga killittoq qiviaraanni aatsaat taama pitsaatigisumik takusassanik takujumaarputit peqataaffigilerukku. Ukiut arfineq-marlunngulersuni ingerlareerpoq. Oqaatigereerneratullu nunarsuatsinni 1,5 million sinnerluta nunarsuatta amerlanerpaartaaninngaanniit aggersuusugut taamatut ingerlatsilereernikuuvugut. PLC Ultima pilersitsisuata suleqatigisaasalu assigiinngitsut, blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut aqqaneq-marlussaat maannakkut ingerlatileruttorpaat. Nunarsuarput tamakkerlugu allaffeqarfiit sisamat pigineqarput. Suliffeqarfillu atuisuusunik annertuumik tunuliaqutaqarluni, taamaalilluni nunarsuatsinni sunniuteqarsinnaanera annertusiartuinnaavittussaammat. Taamaattumik atuisunut attaveqarnera aatsaat taama pitsaatigisoq uanga takuara. Suliffeqarfimmik pilersitsisuuvoq aningaasaqarnermik ilisimasaqarluartoq, aningaasarsiornermik annertuumik suliniuteqartoq, blockchainimut ilisimasaqarluartuusoq, taavalu namminersortuuvoq piffissamilu kingullermi nunarsuatsinni kryptop silarsuani, kryptoindustri eqqarsaatigissagutsigu, sunniuteqarnerpaanut qulit akornanni Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Alex Reinhardt tunuliaqutaavaa aningaasaqarnikkut, Humboldt Universitetimi ilinniagaqarsimagami. Namminerlu maannakkumut suleqatigisaat assigiinngitsut peqatigalugit sinneqartoorutigisimasuat qiviarutsigu 100 million euro sinneqalereernikuupput. Nunarsuatsinnilu inuit ikiorsimasai toqqaannartumik ilitsersorlugit 150.000 sinneqalereersimapput. Taakkunanngalu ukiut arfinillit ingerlaneranni inuit hunnorujulikkuutaat euronik millionærinngortinnikuuai assigiinngitsunik suliniuteqartitsisarnermini. Assigiinngitsorpassuarni saqqummersinneqartarpoq Forbesimi, Yahoomi, allanilu quppersakkani kryptomut attuumassuteqarsinnaasunik aggersarneqartuaannavittarpoq. Blockchainimut attuumassuteqartunik ilisimataasaqarluartut aggersarneqartuartarpoq. Saqqummiinerit assigiinngitsullu isumasioqatigiinnerit peqataajuaannartarpoq. Suliffeqarfik nammineerluni sinneqartoorutigisaminik turnover ukioq manna januaariminngaanniit oktoberi tikillugu 1 milliard euro sinnerlugu aningaasat isertinneqarnikuupput. Taakkunanngalu aningaasat isertinneqartuninngaanniit 700 million euro uagutsinnut atuisuusunut tamanut agguaqqinneqartarpoq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi agguarneqartartut anguniarneqartassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi qaammammut 1 milliard euro sinnerlugu aningaasat kaaviiaartinneqartalernissaat. Nunarsuatsinnilu atuisuusugut piffissami tulliuttumi 10 millioninngornissarput anguniakkanut ilaavoq. Taannalu maannakkut peqataaffigissagukku periarfissatsialassuuvoq anguniakkammi tassungaannaq killinnavianngimmata. Suliffeqarfiullu anguniagai taama annertutigisut turnoverimik taaguuteqartut aningaasarpassuillu amerlanerpaartaat atuisunut tamanut uterteqqinneqartarneri tassani soqutiginarluinnartut ilagivaat. Pingaartumik anguniakkat 1 milliard euronngornissaat qaammatikkuutaartumik sinneqartoorutit kaaviiaartinneqartut taakkulu aningaasat uterteqqinneqartartut atuisunut tamarmut amerlanerpaartaat tutsinneqartarnerannut aamma pissarsilluarsinnaaneq piffissami tulliuttumi qulakkeersinnaavat. PLCU ataqatigiissumik pissuseqatigiit ataqatigiissut ingerlatsineranni blockchainimik nammineerluni ingerlataqartuunera. Layer 1 blockchain tassa isumaqarpoq allamik blockchainimik isumalluuteqarani ingerlatsisuulereernikuuvoq. Saniatigut debit cardimik pigisaqarpoq. Debit cardi pigisaa Mastercardimut attuumassuteqartuuvoq. Namminerlu aamma illit taamaattumik pissarsinissamut periarfissatsialassuaq aamma massakkut tusarfigisussaavat. Debit cardi kryptonik immersinnaavoq. Aningaasallu pingaarutillit soorlu euro, dollar, Amerikamiut pundii, yuani, yeni. Bankimut kryptollu silarsuaanut ataqatigiiffiusumut, bankeqarfiusumut, pitsaalluinnartumik periarfissaqarputit peqataanissamut. Taakku saniatigut PlatinDeal, e-commerce, nunarsuaq tamakkerlugu niuerfiusinnaasoq maannakkut aallartisaruttortoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Taassuma iluaniipput aamma cashback programmi, annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqarsinnaasut. Taakku saniatigut crowdfundingimik taaguuteqartartoq. Tassa ataatsimoorluni aningaasanik katersiniarsinnaanermut periarfissaq aallartileruttorpoq. Qanittukkunnilu K2 rappertartullu allat soorlu Snoop Dogg assersuutigiinnarlugu katersuiniarnermi Afrikami nerusinnaanissamut periarfissamik ataatsimoorluni katersuiniarnermi ingerlatsisussaapput. Crowdfunding tassani illit nammineerlutit aningaasanik tapiissuteqarsinnaavatit, kingusinnerusukkullu taakku aningaasat tapiissutigisimasat tamaasa uterteqqissinnaallugit periarfissaq aallartittussaavoq. Taakku saniatigut nammineerluni paarlaasseqatigiittarfik tuluttut taasartagarput exchange. Nammineerluta aningaasat pigisagut koruunit, dollarit, eurot, kryptonngortillugit imaluunniit killormut kryptominngaanniit aningaasanik nalinginnaasunngortissinnaanermut periarfissaq exchange aallartittussaavoq, maannakkut misilittarneqarnera ingerlanneqaleruttorpoq. Piffissami tulliuttumi, piffissap sivikitsup ingerlanerani PLCU Travel Platform. Tassa angalasinnaanermut periarfissaq 90 procentia tikillugu illit sipaaruteqarfigisinnaasat. Taakkulu sipaaruteqarfigisinnaallugit tamaavisa aningaasartuutigisatit angalanermut attuumassuteqartut uterteqqissinnaanermut periarfissaq aallartilerpoq. Naatsumik oqaatigalugu tassa akeqanngitsumik ukiup ataatsip ingerlanerani angalasinnaanermut periarfissaq aallartittussaavoq. Cashback programmi nunarsuarput tamakkerlugu aallartisaruttorpoq. Uagullu PLCU Memberimi Kalaallit Nunatsinni peqataasinnaalernitsinni cashback programmimi aamma peqataasinnaakuttorpugut. Cashback programmip imarinnarpaa aamma biilisisinnaanermut periarfissaq. Ukiullu ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa uterteqqissinnaanermut periarfissaq aamma atuuppoq. Angerlarsimaffiit maannakkut Dubaimi tuniniarneqartut ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa uterteqqissinnaanermut cashback programmi 100 procentimik uterteqqittarneq periarfissatsialassuaq maannakkut aallartisaruttorpoq. Nunarsuarput tamakkerlugu siammariartornissaa anguniakkanut ilaavoq. Taakkununnga ilaalluni ulluinnarni atorfissaqartitagut soorlu kiassarnermut, innaallagissamut, nerisassanut allanullu aningaasartuutigisartakkagut tamaavisa ukiup ataatsip ingerlanerani utertissinnaanermut periarfissaq aamma ammartussaavoq. Ataatsimut oqaatigalugu ammareerpoq PLCU Member aqqutigalugu. Maannakkut annerusumik tusarfigisassat PLC Ultima økosystemiu, tassa pissuseqatigiit ataqatigiissut iluani ingerlatsinermi nutaaq aallarteruttortoq PLCUX minting, nammineerluni mobiili atorlugu sanaartorsinnaanermut periarfissaq, nammineerluni PLCU-nik sanaartorsinnaanermut periarfissaq maannakkut tusarfigisussaassavat. PLCU minting, nammineerlutit coinsinik qaammatit tamaasa illit mobiilit atorlugu, mobiilinnguit atorlugu minterisinnaanermut periarfissat aamma illit nammineq peqataaffigisinnaakuttorpat. Sukkassuseq maannakkut piffissami tulliuttumi killeqartumi sukkasoorujussuarmik nammineerluni sanaartorsinnaanerup sukkassuseq qaffasissorujussuaq immersinnaaneratalu marloriaataanera maannakkut 8-ata tungaanut, decembarip 8-ani killeqarpoq. Taamaattumik piffissaq killeqarpoq. Maannakkut annertuumik pissarsiaqarfigisinnaanera. Illillu peqataarusukkuit, pitsaasumik siunnersorneqarlutit ingerlarusukkuit periarfissatsialassuuvoq. Una immiussaq tusarnaarluarlugu apeqqutissaqarullugu kingusinnerusukkut aperisinnaanissamut periarfissaq atorluaruk. Qanoq iliorlunga aallartissinnaavugut, qanoq iliorlunga pitsaanerpaamik aallartissinnaanerit ikiorlugu kattuussavatsigit. Siullertut iliuusissarinnarpat PLCUX-inik pissarsinissaq. PLCUX-it pissarsiarisinnaavutit Coinsbit aqqutigalugu, tassa paarlaasseqatigiittarfik Coinsbitiminngaanniit pissarsiarineqarsinnaapput. Aappaattut iliuusissaq tassaaginnarpoq PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut akuersissut licensimik taaneqartartoq pisiarinissaa. Taannami piginngikkukku PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq peqataaffiginngitsoortussaavat. Qaammatit 12 PLCU-titit qeritinneqartussaapput. Tassa freeze tuluttut taasarparput qerititsineq. Qeritikkukkit ukiup ataatsip ingerlanerani smart contracti pilersinneqartussaavoq. Smart contractillu taassuma iliuuseriinnartussaavaa, pingajuattut inerneriinnartussaavaa qaammatit tamaasa illit maannakkorpiaq 55% ikisimasavit qaammatit tamaasa utertittartussaagakkit. 1000 kroner ikisimagukku, 1000 kroner nalinganik PLCUX-inik pisisimaguit, 1000 kroner 55%-ia qaammat ataaseq qaangiuppat utertissavat. Qaammat ataaseq qaangiuteqqippat 55%-ia tigoqqissavat. Smart contracti taamaalilluni blockchain aqqutigalugu suliffeqarfimmut annerusumik attuumassuteqanngitsumik blockchainiminngaanniit smart contractinik pilersitsinikkut nammineq coinsiliorsinnaanermut periarfissanik pisinikuunerit eqqarsaatigalugu smart contracti atorlugu aningaasaatitit amerlisarsinnaavatit. Taamaalillutit walletsimik taaneqartartoq digitalimik aningaasivitsinni, nammineerlutit mobilitsinni aningaasivigisatsinni e-wallet, taanna atorlugu qaammatit tamaasa aningaasanik tigusisinnaanerit ammartussaavoq. Taannalu ukiup ataatsip ingerlanerani ingerlanneqartussaalluni. Taamaalilluni maannakkut tusarfigissavatit sunaana aporfiusinnaasoq, sunaluunniit aamma iluaqutaasinnaasoq. Aporfiusinnaasut naatsukullannguamik piiassagutsigit pitsaaqutaa tassaavoq PLCUX-ip nalinga 1000 dollarimut stabilisererlugu inissinneqarnikuuvoq, tassa allanngujuitsunngorlugu inissitaavoq. Coinsillu allat qiviarutsigit, Bitcoin qiviarutsigit, ullormiit ullormut nalinga allanngoraannaavittuuvoq. PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimut inissinneqarnikuuvoq. Ullormiit ullormut appaminersinnaavoq, qaffaminersinnaavoq, ullormiit ullormut tulluarsaannaavittarpoq 100.000 dollarimut inissisimaannaavilluni. Taamatullu parnaarneqarnikuuvoq ukiut marluk minnerpaamik taamatut inissisimasussanngolluni. Taamaalilluni annaasassaq arlaatigut nalinga appassagaluarpat, qaffassagaluarpalluunniit taanna eqqarsaatigisariaarullugu ukiut marluk ingerlanerani annaasassaq appasinnerpaaffissaminiippoq. Naak taakku saniatigut smart contractinik pilersitsisimagaanni, minterillutik aallartissimagaanni, qaammatit tamaasa aningaasat pissarsiassat tiguneqarsinnaapput atorneqarsinnaallutillu. Illillu aamma periarfissaqarputit taakku aningaasat nammineq sanasimasutit ikeqqillugit, compoundingimik taaneqartartoq. Isertitat ikeqqinneqartarnerannik attuumassuteqarnerpoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani qaammatit pingasut ingerlanerinnaanni aningaasartuutitit minterimik pisinermi aningaasat ikisatit qaammatit pingasut ingerlanerinnaanni tamaasa utertissinnaavatit. Qaammatit pingajuanninngaanniit sisamaat, tallimaat, arfernat, 12-ia tikillugu sinneqartoornerit annertooq pissarsiariumaarpat. Taakkunannga periarfissaqartitatit assigiinngitsut marluinnaapput. Siullertut smartphone. Smartphone pigigukku Appleiusinnaavoq iPhone imaluunniit Applet kamma Samsung allallu. Tassaniittut appit marluk pisariaqartiinnarpatit. PLC Ultima Wallet aammalu PLC Ultima Farm. Walletti aningaasiviuvoq illit nammineerlutit aqussinnaasat. Farmi tassaaginnarpoq illit nammineerlutit aningaasaliorfiit kikkunnit tamanit akulerusimaffigineqanngitsoq qitiusumik inissisimannginnera peqqutaalluni. Taamaalillutit digitalimik aningaasaqarnerit illit nammineerlutit aqussinnaavat allanik tamanik akulerusimaffigineqarani. Nammineerlutit sanaartukkatit suliffeqarfimmik annerusumik utaqqisaqarnagit ingerlaannavittumik tigusinnaavatit smart contracti pilersinneqarpoq blockchaini illillu peqatigiillusi. Taanna isumaqatigiissut smart contractinik taaneqartartoq piliarigassiuk. Blockchainiminngaanniit aningaasat tigusassat tiguinnartartussaavatit. Taamaattumik pisariaqartitat tassaaginnarput smartphone appillu marluk. Ultima Wallet aammalu Ultima Farm. Minterisinnaanermut akuersissutit assigiinngitsunik inissinneqarnikuupput. Taakkulu immersinnaassusaat Max Loadimik taaneqartartoq illit pisariaqartippat maannakkut annikitsunnguamik paasisaqarfigissallugu. Minnerpaaq annikinnerpaamik immerneqarsinnaavoq, tassa Max Loadia massakkut 0,002 PLCUX-imiippoq, 200 dollarimik naleqarpoq. 200 dollarimik immersinnaavoq akuersissullu taanna pisiarissagaanni 110 euromik akeqarluni. Tullia 550 euromik akeqartoq taanna 1000 dollarimik immerneqarsinnaavoq. Taakkulu tamarmik sanimut qiviaraanni immersinnaassusaa akisussusaata qaffakkiartornerani immersinnaassusaa annertusiartorpoq. Inuit amerlanerpaat maannakkumut pisiarerusuttaat tassaaginnarpoq Basic Minteriminngaanniit. Basic Minterimmi piffissami tulliuttumi akeqanngitsumik kortimik pissarsisinnaanerit aamma illit peqataaffigisinnaasat tassaaginnarpoq PLCUX Mastercard tipigilernissaa akeqanngitsumik. Nammineerluni Mastercard taanna 1100 euroqarpoq. Maannakkut periarfissaqarputit una kortinnguaq akeqanngitsumik pissarsiarissallugu 1100 eurolimmik minterimik, tassa akuersissummik 1100 eurolimmik pisiguit. 8000 kroner missaani akeqarpoq. Taassuma immersinnaassusaa 8. tikillugu, decembarip arfineq-pingasut tikillugu, 2000 euromiippoq. 8. kingorna affaannanngortussaavoq nalinginnaasumik inissisimalerluni. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi decembarip 8. tikillugu periarfissatsialassuuvoq aningaasaatit sukkanerpaamik tamaasa utertissinnaanissaanut periarfissat. Basic Minter pisiarigukku assersuutigiinnarlugu 2000 dollarit ataatsikkut tamanna ikisariaqanngilat. Piumaguit ilaanni immillattaarlugu ulikkaariartuaarneqarsinnaavoq. Aningaasallu qaammatikkuutaartumik tigusartakkatit taakku tamaasa ikeqqittarukkit sukkasoorujussuarmik minteri ulikkaariartorsinnaavoq. Taamaalillutit ukiup ataatsip ingerlanerani smart contractinik assigiinngitsunik minterip ulikkaarnissaata tungaanut sanasaqattaarsinnaavutit. Mastercard akeqanngitsoq PLC debit card 1100 eurominngaanniit qummut akiliigaanni taanna akeqanngitsumik ilanngunneqarsinnaavoq. Illillu ataasiinnaavimmi kortoqarsinnaavutit. Piumagugulli Basic Minteri marluk pisiarisinnaavatit. Minteri marluk pisiarigukkit kortit marluk pissarsiaqarfigisinnaalissavatit, illit aappaa pigisinnaavit inummut allamut aappaa tunniunneqarsinnaallugu. Taanna ajornaquteqanngilaq. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani coinsiliorsinnaanerit taakkulu qeritinneqarneratigut ikeqqittarneratigullu nammineerluni sanaartorneq sukkatsikkiartorneqarsinnaavoq. Taamaalilluni iliuusissat tulleq tassaaginnarpoq siullertut nammineerlutit aallartinnissamut akeqanngitsumik linkimik nassinneqarnissat isumagisussaassavarput. Linkimik nassinneqaruit akeqanngitsumik nalunaartussaavutit, taamaalillutit periarfissat aallartikkumaarpoq. Aappaattut iliuuserisassat tassaavoq PLCUX-inik pissarsisinnaavutit. Nammineerlutit pissarsisinnaanngikkuit ikiuussinnaanissamut periarfissaqarpugut. Taamaalillutit nammineerlutit sanaartorsinnaanermut akuersissut minting licens pigilernissaanut ultimafarm.com-imi pissarsiarisinnaavat. Aatsaannguaq taakku akii takuagut, nammineq aalajangissavat sorleq ilinnut tulluarnerpaanersoq, illimmi nammineerlutit aalajangertussaavat ilinnut sorleq tulluarnerpaanersoq. Minnerpaaminngaanniit aallartikkusukkuit piffissami tulliuttumi qaffatsikkiartuaarneqarsinnaavoq. Kortilu aallaqqaataaninngaanniit pigilerusukkaanni tassa massakkut periarfissatsialassuuvoq pingaartumik Max Loadit maannakkut marloriaammik inissisimanerani. Decembarip 8. kingorna Basic Minteri qiviarutsigu 1100-lik, massakkut Max Loadia 2000 dollarimiippoq. Decembarip 8. kingorna 1000 dollariinnanngortussaavoq. Tassa sanaartorsinnaanera appartussaavoq. Pingajuattut appit marluk taakkua aasussaavatit, walletsilu farmilu. Taamaalillutit nammineerlutit ikisiguit akuersissut minterisinnaanermut coininnguaq pissarsiat ikkukkukku tassa periarfissatsialassuaq aallartittussaavoq. Tassungaannaq killinnavianngilaq, periarfissarpassuit takkuttussaapput. Aatsaannguaq tusatsiarpagut cashback programmeqarpoq. Cashback programmip iluaniittut periarfissarpassuit brugernavn ataaseq, tassa atuisutut isissutissaq ataaseq, koderlu ataaseq atorlugu assigiinngitsorpassuit periarfissaq ammartussaavatit. Cashback programmi peqataaffigilersinnaavat. Debit cardimut attuumassuteqartut assigiinngitsorpassuit periarfissat brugernavni aamma ataasiinnaavoq, isissutissaq ataasiinnaavoq, kode ataasiinnaavoq. Angalasinnaanermut periarfissaq atorusukkukku aamma brugernavni, isissutissaq ataasiinnaavoq, kode ataasiinnaavoq. Ilinniaqqissinnaanermut periarfissat aamma kode ataasiinnaavoq, isissutissaq ataasiinnaavoq. Taakku saniatigut imatut ingerlatsinermi ilitsersorneqarnerit allallu ilinniaqqissinnaanermut periarfissat aamma isissutissaq ataasiinnaavoq. Taannarpiaruummi assigiinngitsunik atugassarput. Taamaalilluta suleqatigiiusugut assigiinngitsorpassuartigut ataqatigiissaarneqarnerput nunarsuatsinni siammasissorujussuusoq. Toqqaannartumik Danmarkimi attaveqarpugut, toqqaannartumik Sverigemi attaveqarpugut, toqqaannartumik Tuluit Nunaanni attaveqarpugut, Dubaimi attaveqarpugut, ilaallu ilanngullugit. Taamaalilluni communitymik peqataalersinnaavutit. Maannakkut tusarfigisat tassaavoq PLC Ultima periarfissiussutaa, PLCUX-inik sanaartorsinnaaneq maannakkut periarfissaq tusarpat eqqaamaannassavat. Una peqataaffigilerukku assigiinngitsorpassuit periarfissat ammartussaapput. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Arlaatigullu apeqqutissaqaruit immiussini naammasseriarpat apeqqutissat apeqqutigisinnaavatit. Aamma periarfissaqarputit inummik nassinneqarsimagit uanga immiussami taanna saaffigiuk qanoq ilillutit aallartissaguit pitsaanerpaassanersoq. Pitsaanerpaamik aallartinnissat uagut tamatta soqutigisaqarput. Illit iluatsitsissaguit tamatta aamma iluatsitsiumaaratta. Nammineerluni anguniagaqarneq piffissami tulliuttumi nammineerlutit suna angorusunnerlugu eqqarsaatigiuk. Pingaaruteqarluinnartoq tassaavoq aallartinnginnermi sooruna uani peqataanissamut aalajangerpit. Sunarpiaq toqqutaava. Taamaattumik qamani uummatippit suna piumasarineraa itinerusoq qulakkeeruk sunarpiaanersoq. Imaassinnaavoq aalajangersimasutit piffissami tulliuttumi suliffeqarsimaguit, aalisartuusimaguit, piniartuusimaguit, allatigulluunniit saniatigut isertitaqarusukkavit aallartikkusutit. Bitcoinip imaluunniit kryptop silarsua annerusumik iserfiginngikkaluarlugu periarfissaq maanna periarfissatsialassuuvoq. Taamaattumik sooq aallartikkusunnerit iluamik eqqarsaatigiuk sunaana pillugu aallartikkusuttunga. Uannut assersuutigisinnaavara piffissami tulliuttumi aningaasaqarnikkut imminut napatinnera suli pitsaanerulissappat saniatigut isertitaqarsinnaanissara ujartornikuuara. Nassarinikuuaralu PLC Ultima periarfissiussutaa, pissuseqatigiit ataqatigiissut aatsaat taama pitsaatigisut takusinnaalerakku. Aningaasat isertitakka ikeqqittaqattaarlugit ingerlaterusaarpakka. Taamaattumik sooq piffissami tulliuttumi aallartikkusunnerlutit inissilluarnissaa pingaaruteqarpoq. Taassumalu inissinnissaanut qanimut oqaloqatiginnissamut periarfissaqaruttorpugut. Neriuppunga una pissarsiarfigissagit aammalu soqutiginninnermi ilinnut pilersitsisimappat pingaaruteqarpoq decembarip 8-aat, ulloq 8-aat, nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut, tassami Europap nalunaaqutaa malillugu unnukkut unnuap qeqqanut minterisinnaanermi imaluunniit immersinnaassusaa minterutip appartussaanera tassani inissisimavoq. Nalunaarutigineqareerporlu sivitsorneqarnissaa ungasittorujussuuvoq, taamaattumik periarfissatsialassuuvoq, piaartumik aalajangipallakkuit. Ullumikkuusinnaavoq aamma aqaguusinnaavoq. 8-aat tikippallaartinnagu aalajangersinnaaguit pisisinnaanissamut periarfissaq pitsaanerussammat. Piffissaq kingulleq pisiniarsarigaanni system overload, tassa imaappoq systemi artukkerneqaqattaarnera aallartippat pisiniarneq ilaannikkut ajornakusoorsinnaasarpoq. Taamaattumik qularnaatsumik aallartikkusukkuit periarfissallu taama pitsaatigisoq atorluarusukkukku piffissami tulliuttumi aalajangipallannissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Neriuppunga qanittukkut tusarfigiumaarlutit imaluunniit suleqatigilerumaarlutit, suleqatigilluarnissat qinanarisorujussuarput. Qujanarlu malinnaagavit.